My people, no be small matter o. Dem say wahala indeed na bicycle, no be small matter wey wahala be. Omo, this time around, dem don come out to drag Don Jazzy. You know say ever since wey im give Very Dark Man, im give am 100 million, say make im take for im NGO, say make im use am do build schools, according to wetin Very Dark Man tell am. Very Dark Man tell am say dem wan do some things for NGO, so im come give, im come donate 100 million to Very Dark Man. Come, yes, come still dash Very Dark Man some amount of money wey Very Dark Man no disclose to us, to no disclose to the public how much million. But people dey say the money e huge, according to wetin Very Dark Man talk. Omo, no be small thing o. People come dey drag Don Jazzy, say this thing wey you dey do, e be like say the money wey you dey send na for clout o. You dey want make people dey see you, say, ah, you dey do something. E get one thing wey you dey do, especially this comedian Deeone. Im come come out to come dey say Very Dark Man o, this one wey this one, Don Jazzy dey do, say, ah, e be like say na for clout. Im just come, maybe im just wan show off. People say you don dey do, Don Jazzy dey do, you dey partake, you know, na im make Don Jazzy do that. Im come say aside that one sef, Don Jazzy wey dey even give money sef, say im from Delta State, Isoko, wetin im don do for im people for Isoko? Say, and dem say charity begins at home. Say e get anything wey im don do, wey im do for im people? Im come dey talk say even for im place where im mama from, for Abia State, say na for that place wey dem born Don Jazzy. Say wetin Don Jazzy don do for Abia State people? Say im never do anything, im just dey comot hand, dey comot hand. Say even for Delta State, im no dey do anything for dem. Say but yet im dey go contribute, give person 100 million, go give VDM, dey give Very Dark Man, Very Dark Man use do charity. Im dey do the charity, say im no go concentrate for im own, say im don do charity for im own house. Like na wetin that comedian Deeone dey talk. Im say im dey talk say because charity indeed begins at home. No be just to come out say because say you don see this thing, you come dey post am say see what you do, see wetin you do, see wetin you do. Say make im tell Very Dark Man o, say if Very Dark Man get one certain thing wey im wan do, say make im start to dey do anything from im house. Make im go start with Abia State o, or start with Delta State. Make im go build something for Isoko, for Delta State. Make if im dey do that im public school, according to wetin Very Dark Man say im wan use the money do. Say make im go start from im village, make im start from Don Jazzy village. Say make the man no dey feel as if, make Very Dark Man no dey feel as if e get one thing wey im dey do. Omo, no be small thing. You need to see the way the comedian dey drag Very Dark Man. Im dey drag Very Dark Man, dey drag Don Jazzy join. Dey tell Don Jazzy say all those things wey im dey do na show off. Im dey try to show off, make people see am say im dey. Say im no go doubt the fact say Don Jazzy get money o. Say true true Don Jazzy get money, but wetin im don use the money do for im people? Say im dey talk say im dey do NGO work. Wetin the NGO work wey im say, wetin im don, im dey donate to NGO, im don donate or carry the money wey im get, say no, I go go build school, I go go build this thing for my people, my people need that kind of thing. Say na because say the Very Dark Man start own, na make im come do it. No be small thing o. You need to see the way he was dragging Don Jazzy, im drag Don Jazzy, im drag Very Dark Man. Im tell say the two of them, wetin dem dey do, e no make sense. Say the two of them, as the two of them dey like that, wetin dem dey do no make sense. Say make Don Jazzy send money wey dem, make dem do something for im village, make dem do something for im house, make im no just come and dey leave am say because of say im don give Very Dark Man money, people go come dey hype am say e get one thing. And again, make Very Dark Man, any money wey dem send give am, make im start from Don Jazzy village, make im start am, because Don Jazzy money wey im send give dem, say na very huge amount of money. And my people, no be small thing o. The tori sef, when I see am, I say, ah, na wow. As this comedian Deeone come and come dey talk, im dey vex, dey tell Don Jazzy, say Don Jazzy dey do as if I don't care, I don't care about your community. Say how you go just dey like this, your community, you no go think about your community, you go dey think about someone else's thing wey person get to do, you no go think about your own or get wetin you get to do. Omo, no be small thing o. Im say Don Jazzy don dey do this thing. Say anytime when dem come for donation, say Don Jazzy go just come out, come donate. People go come dey hype am, dey hype am, dey say, yes, Don Jazzy don comment, don do this, don do that, don send money. So all those things wey Don Jazzy dey do, dem know say na for clout. Say im dey want make people say im go come out again, make people say, ah, im name dey reign once more. Omo, no be small thing o. You need to see the way he was saying to Don Jazzy and Very Dark Man, im drag Don Jazzy, im drag Very Dark Man. Say the two of them, dem too do. Say the two of them too do. The way dem dey do quite e too much. Say dem too dey do something. Say this one wey Very Dark Man come out, come dey happy say im don do, say get one, as if e get one particular thing wey im do. Omo, no be small thing o. No be small thing. Na im comedian Deeone dey say this money wey im carry say na NGO, make e true true be for NGO, make e true true be for NGO, make e no talk say na NGO, dem come carry use for another thing. Say if dem no hear say im wan build something, say dem dey wait for the time wey im go begin build, say im build public schools, build wetin im talk say im dey do for NGO. Say if im no be, na there wahala go dey because dem dey wait for am. Omo, no be small thing o, you need to see the story. The way the man, the comedian, dey vex, dey drag VD, dey drag VDM, dey drag Very Dark Man, drag and drag Don Jazzy, the two of them. Im dey drag the two of them. Dey say the two of them, wetin dem dey do no make sense. The two of them are not making sense. Omo, no be small thing o. Im come dey talk say Don Jazzy o, the way Don Jazzy come out, say as Don Jazzy come do show off now, say im village people now go see am now say, ah, so and dem get son like this wey get this kind of money. Our son get this kind of money wey fit give person 100M for im NGO, but yet e no fit do one small, even if na small bacha school, make we dey. Say no be small thing o. Im come dey drag o, dey drag say if you go Don Jazzy village, you need to see how the village dey. The village dey yeye yeye, ta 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 ta. Say person wey get that kind money no go fit start like to carry money go build something for im place. Make im dey dey give Very Dark Man money, dey try to chase, dey make people dey see am say im don do im own, im don do im own. Omo, no be small thing o, my people. I see the matter, I say, ah, na wow, na so people dey. The story hot o, the story long, the story long well well, because this time around, this comedian Deeone, im dey drag the two of them o. Im go drag Don Jazzy, im go drag Very Dark Man, im drag the two of them, say wetin the two of them dey do, e no make sense. This one talk say im dey do NGO, say that one, Don Jazzy dey drag fame, dey sell clout for the whole matter. So my people, no be small matter. As I see am, I say make I come. According to wetin we hear, we hear say Don Jazzy is here to respond. Even Very Dark Man is here to respond to this claim, as this comedian Deeone dey talk. They are yet to respond to am, but they dey wait for am the time wey they go respond to am. So my people, if na the first time you dey hear my voice, I say welcome to this channel. Na this channel give una correct correct gist, ogbonge gist as e dey hot. I dey give una one by follow. To my old time subscribers, my people, the Odogwu and Odogwuress wey I get, I say may God continue to dey bless una. I no go lack anything for una life. Make una no forget to like this video, subscribe, and also comment. Like I said, like the video, subscribe, and also comment. So until I see una next time for another ogbonge information. But for now, I go say bye bye o. Make una have a nice day.